Ang pura o energy bai swngo, chwng ki dol? Dol rok khuna thike kok da saba. Tamo chwng, chwng dol da hwnkhe bo aphuru ihi hinso. Borok, borok Tripura ni naiki bai phano pengliya. Arunachal se, oh my God. आने वाले चुनाव में हाँ? मेरे को वोट दीजिए। मेरे को? मेरे को। Hello everyone, हम सब समर के किधर जा रही है? Boro thang tong kai chini tungsa lama rokni Kailabari tini chini tungsa lama rwchapnai chini takhuk Nuai tei tungsa lamani actress chini pyari si cutie Lipika ni Kailabari. So, chwng aro thangna nai tongo. Hwnkhe aro tamo tamo wngnai norok ani vlog ni bisingtwi nuknai. Hwnkhe ang mane mwchang sakani comments khai sabaidi. Ang chore ang naithokjak sukha norokno naithokjak sabaidi. ये मैंने create किया है। Hwnkhe aro tini kwbangma borok phainai norok nugwi mannai chwng aro sokphainai norok nuknai. Hinkhe chwng phai sokphaikha borokni wedding venue, venue wngkha Nuai Hall o, Nuai ni Kailabari Nuai o no, Nuai Hall o ta Khumulwng ni. Hinkhe tini chwng suru wedding simiya, oro norok nugwi mannai, khwnai mannai, Nuai bai Lipika bahai khe malaikha borokni love story rok. Hinkhe aboni bagwi norok paithak jora tei vlog naina nangnai skip khaiyawi. Norok bo norokni din muitu khai tongna. Chwng bo amtwi hai wng phaijak hinna. Ang amtwi khe ang amtwi o jaga kaijak. Hello, bye. Nayok naikirokno tisa bega nang bo. Ha, tangwi thangka yang phaidi, yang, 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 yang. Ani photo se bujak. Ani vlog. Welcome, teisa. Content. Eka, yang tinta. Tinta. Masaya swkang. Finally, tungsa lama thangkha. Khoroknwi. Lama tungni tungsa. Congratulations. So much, guys. Asuk lagi. Thank you, thank you. Kumui, kumui, kumui. Tabuk khe bride team rokni dance performance wngna nai tongo, eko Devika. Borok tabuk mwsai phunuknai jotono. Ang no phaio. Ai, manjakha, manjakha, yak romlai mani. Yago yak romlai tongo, manjakha. Tei camera soro mo tino huijak ya. Huijak ya. Iko borok matching matching chumui phaio na hani, matching matching ko. Risk tongo. Hello guys, today is my channel day. Subscribe to my channel. My name is Vlog and this is my gorgeous sister. Very, very beautiful. Very, very sundor. You now contact on my vlog channel. Hambai. Bini bwsai. Camera, camera ulo salai di, camera. Hai bono hi, bini saimano chini bwsai se nang. Ah, buini sa buini khna onda. Ang khnaya khunju nathongjak. Camera nukjaya khe ton lip sync nukjaya. No, no, naising suka bukhun simi naisingjak tang. Tangwi lerkha. Bo obono kana bagwi Kailabari naisingma naisingma ang ler sukana. Mobile ni din Kalbari kangwi sakha na. Dara, aswk bwrwi kaham. Nwng le khogwi nahar paikha. Bwrwi kaham boro tong. Nagaland no tongo, Nagaland no tongo. Ni nukhungo hamjwk rohorna khe bumani bwkhabo kisa tek tole nang. Haini bagwi buma bwsajwkno naisigwi ma kabo. O sajwkma, sajwkma, o nwma le hoya nwpha se horok. Nwphano alai thangdi sajwkma. O sajwkma, rondok le songkwtwi songwi tonabo kumar tangmani twiyo sajwkma hwnwi kabo. O sajwkma, khuturuk songtwi songwi tonabo warungni manwi boyo sajwkma nono hwnwi aike buma kabjao. Teisa bwsajwk bo kabo. O ma, bogale phursa twi phursawi phaikhe, Maruti gari rok phaikhe, ma ano twlangnani hwnwi kabo. Haikhe kablaimang bongni kailai panda. Chini Tripura ni jotono salai bo, jotono sai mano. Bini expression hwnkhe belai kheno mar. Abo khe bono joto borok no pharo expression queen hinwi. Hinkhe waisa phano uansukha chini Nuai, handsome boy, talented guy, nwng bono manai hinwi uansuk waisa phano. Uansuk sakdi. Uansukya. Ofo. Bahai khe, bahai khe, bahai khe malai. Sala malai thangka, yang ni nayok khe video camera simi tisi vlog simi khaisi ses. Chini chwng jotono uansugo, wah, Lipika, expression queen hinwi. Tini nwng bono manwi nini kha tamo tong sakdi. Ang sak sakno belai kheno lucky hinwi uansugo. Aswk hwnkhe nwng bahai ma tong? Je rwchapmung nwng aswk kharwi rwchapkha, aswk khe hit wngkha. Twngsa lama. Bo. Kya baat hai. Mane boni bagwi no rwchapma hai kwlai khna na omo. Abo ayang swi rwkha. Toni, Romi. Risi tiglak bole na. Kya baat hai. Nini mokol ni naisingmao. Sakha copyright kwlai glak. Nini hamjakma. Jora bai gwdal riwi ano nwng twlangwi thangdi. O naithok mung nini mungsa bai sungjakna kwrwi. Nakhwrai gwdaljak nini tomung rok changsarwo, changsa lama chwng himlainai. Chini ani lama kwrwngwi tongsa, tongsa lama. Ang mwchangjak nwng naithok sai tongkhe, ang mwnwijak nwng yak tolwi twikhe, o sal chaksajak nwng logi tongkhe, o khapangni khachuk nwng samo tongkhe. No ani jaduyo nono manwi tini khapang bersana nangkha. Oh, na, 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 na. Thank you. Kya baat hai. Thank you so much. Acha, tongni, tongni, tongni. Chwng chwla rok, chwng chwla rok mang sob somoi no hai khe ma khai do. Tini bwrwi ma khainai, bwrwi ma khainai tini. Tini bwrwi se ma khainai, Sarkon style. Da, ni. Tam sana muchung no aina nini bwkhani kok sai rwsidi. Ang to tini kanya ba. Ang kisa lasi uya to. Ang aswk kunu saya. Lasi nangya. Ai, noro permission manjak tini, lasi nangya. Hingke okora sakra kisa limit o tongano, boundary o tongano, so. Haya. I love you. Tongo, tongo ni, tongo ni. Tongo, tongo ni. Kneel down khai. Kya baat hai. The only person who will fall for her is Noy Debbarma. Kya baat hai. Bono expression queen hinwi bo chwng sinilaio. But bwswk jora tiki express khai, bwswk jora tiki express khaijagwi. Tok bahan paina hwnwi gari ni nongkhor phuru ang bono sai kwlang thango. Khwna jodi nono kebo swngkha, nwng Noy bai da choli tong hwn sakha, i hwn sadi hwn sa. So that proposal was not nwng ano ha hamjak kiba ang nono hamjago. The proposal was nwng ani nongna klaio tei nwng kun jaga ma thangya. Direct order. And ang bono aphuru nogo toni rikha bo 5 minutes ni bagwi cha smaliya tam wngkha. So ang jephuru bono nogo tonna thang ang bono swngkha, "Chwng dol da?" hwn swngo ang. Ang pura o energy bai swngo, "Chwng ki dol? Dol rok khuna thike kok da saba? Tamo chwng, chwng dol da?" Hwnkhe bo aphuru, "Ihi," hwn sao. Hwnkhe, "Tamo chwng?" hwn swngo ang. Hwnkhe, "Sido," hwn sao. Hwnkhe ang aphuru buji thangkha. Sido a borokno hwno, jephuru sido ni uklogo i hinwi huijak. Hwnkhe aphuru no ang decision nai paikha. A dino nogo thangwi ang chapmali ang tam sakha, and in the next day, Holi ni dino. And aphuru ang scooty chalok tongphuru ang bono sao, "Ang nwng bai kaijaknai," hinwi. Wow! Ang nwng bai kaijaknai hinwi direct sao. "Nwng ang bai kaijakna daya?" "Ang nwng bai no kaijaknai." Ang swngma. Gam thik ano chini love story start wngkha. Ani special song tongmani ni, mane ang ani bwrwi bang swimani ta girlfriend tongphuru. Iko bin bwrwi. Tak to, bwrwi paila ha. Ika a same feeling, a same hamjakmung no twiwi bro ni bai ang kaisa represent khainai. Kaisa, kaisa, kaisa. Oh my darling. Hi darling. Bhai tong se dong. Busy man, rok le busy man. Ang bagwi no ta. Oi, nayok dol dol kwcharo thangbai de, photo bujak na tokar dol. Nwng no mar hai da? Nwng no mar. Norok se program jomogwi kwlangkha. Bahai nwng tini pura neta hai wng tongkha le. Ano vote ridi ani constituency o. Tam marka, tam marka sadi. Ko, ha? Tama marka o vote rwnai. Ani mark da. Ani. Kisa kaham khe advertise khai di ta. Tam khainai? Mane, yak khulumui ekdom soi soi khe vote rwna bagwi. आने वाले चुनाव पे हमारी आने वाले चुनाव में हाँ? मेरे को वोट दीजिए। मेरे को? मेरे को। हमको? ये बिहार से लड़ रहे हैं ना? मुझको। मुझको। ये बिहार से लड़ रहे हैं ना, बिहार से। मुझको वोट दीजिए। O yang boni teacher phwrwngwi tongo, bahai kok sanai. मैं वेस्ट कॉन्स्टिट्यूएंसी से खड़ा होऊंगा और मेरा साइन है। इसका साइन है। नहीं, वो कॉपीराइट है जी, हाँ, वो कॉपीराइट। टूट कर देना। अच्छा। और आने वाले सालों में, हाँ? रास्ता, हाँ? स्कूल, हाँ? सड़क होता है, हॉस्पिटल, सड़क। भाई, जो वो भी अपने आप जो खराब हो जाएगा। सड़क, रास्ता, स्कूल, हाँ। और वो क्या होगा? छपरीगिरी बंद कर दूंगा। अस्पताल, छपरीगिरी को बंद। अस्पताल, अस्पताल, हाँ। और हर जिले पे बार ही बार। हाँ। बार ही बार। शनिवार, क्या बार? रविवार। बार मतलब वो, ये बार नहीं, बारिश आएगा, पूरा बार लेके जाएगा, मालूम नहीं पड़ेगा कि किधर गया है चुनाव। हाँ जी, और वोट कीजिए, हाँ? और उन्नति करेंगे सब मिलकर। उन्नति करेंगे। किसका उन्नति करेंगे? देश का। नहीं, वो वोट नहीं। Ye to nang phaiwi kha bukcha supung rwkha. Abo pore. Marna bo pura nayok marong thanga. Borok, borok Tripura ni naiki bai phano pengliya. Ah, Arunachal si. Oh my God. Norok dadi nukmani o masano chini tei kaisa video phai tongo. Ang nukha. Chini tei kaisa video phai tongo, o masano. Tai kaisa video phai tongo bone naina ta pokbai de. Nepali actress bai. Nepali se tabuk khe. Ses, norok ses, ses. Kapdi. Pailiya nwng bono. Next month phai tongo bodo actress bai. Oh, oh, akharga, akharma sa pai. Oh, Sikkim, Nepali. Norok le nini khe boro phai tong. Actress simi bai cholima tongo. Nini boro phai tong. Anda? Ang next month o phai tongo. Kai bong shooting o guys, norok pro borok shooting ang tlanga ko borok. Borok mane? Tongwi jai. Borok mane? Borok mane? Nwng bai bo je boro shoot khayo, ang bolo buphang phano bwsai tongnai. To ang tlangnai borok. Sono disturb khaina pho. Buphang phano bwsai tongnai. Water bai phano nai. Tiya. Tiya kemna. Ang water bai phano nai. Eh, chwng thanglai bro bai khoroknwi chwng thanglai. Chwng khoroknwi thanglai, bong shooting o chwng thanglai. Ang khe water boy, bo khe background. Ang buphang, ang buphang. Chini thani borok samung swrwngna muchung tongo.